Gracias, Señor. Gracias por ser todo para nosotros y por ser nuestro único Dios. Con el Salmo 97 te saludamos y oramos. El Señor reina, alégrese la tierra, regocíjense las islas numerosas. Lo rodea una nube tenebrosa. Justicia y derecho son la base de su trono. Va avanzando un fuego delante de él que alrededor devora a sus contrarios. Sus relámpagos iluminan el mundo. La tierra lo contempla y se estremece. Los montes se derriten como cera ante el que es amo de toda la tierra. Los cielos proclaman su justicia y todos los pueblos ven su gloria. Se avergüenzan los que adoran ídolos, los que se jactan de cosas estúpidas. Todos los dioses se postran ante él. Sión lo ha oído y se regocija. Se festejan los pueblos de Judá a la espera, Señor, de tus sentencias. Porque tú eres Señor Altísimo en toda la tierra, que destaca muy por encima de los dioses. Amados del Señor, odien el mal, pues Él cuida las almas de sus fieles y los libra de manos de malvados. La luz ya asoma para el justo y la alegría para los de recto corazón. Alégrense justos en el Señor y den gracias a su santo nombre. Palabra de Dios, te alabamos, Señor. Tú reinas, Señor, por encima de todo y de todos, y nosotros, tus fieles, nos alegramos y nos regocijamos en ti. Que toda rodilla se doble ante ti, y que todo ser viviente tiemble ante ti, poderoso Dios, porque digno eres, Señor de señores. Alégrese, tierra, alégrese aquel que abre sus oídos ante esta palabra, porque no está solo ni sola. Bendito sea, Señor de señores, por siempre y para siempre. Amén. Amén.